взывати ми к Тебе, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руку моею, жертва вечерняя. Услыши мя, Господи. Прощи беззакония назриши, Господи, Господи, кто постоит, яко от Тебе очищени есть. Рака сондержащая, Богородице, пояс Твой, кивото священия рабом Твоим, и священное ограждение, и слава, и похвала, и исцеления источник всегда познавается, идеже днесь священнособравшеся воспеваем многая Твоя величия и чудес почину. И мене ради Твоего потерпех Тя, Господи, потерпе душа моя в слово Твое, упова душа моя на Господа. Рака содержащая, Богородице, пояс Твой, кивото священия рабом Твоим, и священное ограждение, и слава, и похвала, и исцеления источник всегда познавается, идеже днесь священнособравшеся воспеваем многая Твоя величия и чудес почину. О стражи утрен до нощи, о стражи утрен уповает Израил на Господа. Се место преславное, сей храм присно светел, в немже сокровище положися Богоотроковец и пояс честных благодатию. Приступите, человеци, просвещение и очищение проявленное почерпите и возопите благодарным сердцем: Пресвятая, благословим Тя, Дево, спасаемим Рождеством Твоим. Яко у Господа милости много, у Него избавление, Той избавит Израиля от всех беззаконий его. Се место преславно, сей храм присно светел, в немже сокровище положися Богоотроковец и пояс честных благодатию. Приступите, человеци, просвещение и очищение проявленно почерпите и возопите благодарным сердцем: Пресвятая, благословим Тя, Дево, спасаеми Рождеством Твоим. Хвалите Господа, вси языцы, похвалите Его, вси людие. Святое положение, Богородице, пояса Твоего праздник стяжахом все веселящеся, яко граду Твоему днесь дати благоизволи священное препоясание, хранилище некрадомо, дар честен, нетемлемо богатство, исцелени реку, исполненно дарований духовных. Яко утвердися милость Его на нас, истина Господня пребывает во век. Святое положение, Богородице, пояса Твоего праздник стяжахом веселящеся, яко граду Твоему днесь дати благоизволи священное препоясание, хранилище некрадомо, дар честен, неотъемлемо богатство, исцеление реко, исполнено дарование духовни. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, яко Венцем Пресветлым Пречестная Богородице, поясом Твоим святым Церковь Божия обложися, и светится радующыйся днесь, и тайно ликосствует Владычице вопиющи Тебе: Радуйся, Дидимо, честь честная и Венче Божественныя славим. Радуйся, едина, славы исполнение и вечное веселие. Радуйся, к Тебе притекающим пристанище и Предстательнице, и спасение наше. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Царь Небесный, за человеколюбие на земли явися, из человеки поживе. О Тебе, благочестия плод приеми, из нея прошедый восприятием, едине Сын, сугуб естеством, но не ипостасию, темже совершенна Того Бога и совершенна человека воистину проповедающе: Исповедуем Христа Бога нашего, егоже молим о Ти без невестная помиловатися душам нашим. свете тихий, святыя слави безсмертнаго Отца Небеснаго, святаго, блаженнаго Иисусе Христе, пришедше на запад солнца, видевше свет вечерний, поем Отца, Сына и Святаго Духа Бога. Достоин еси во вся времена пет быти гласы преподобными. Сыне Божий, живот даяй, темже мир Тя слави. Боже, заступник мой еси Ты, милость Твоя предварит мя. Изми мя от враг моих, Боже, от войствующих на мя избави мя. Боже, заступник мой еси Ты, милость Твоя предварит мя. Боже, заступник мой еси Ты, и милость Твоя предварит мя. Божественными величестви и страшны врагом борющим присно познавают Тя, хваляще Тя и зовуще паче Слова рожденному из Тебе, Иисусе преславне, Спаси всех, яко благоутробен. Лицу Твоему помолятся богатии людстии. Препояши силою нас, Дево, пояса Твоего на враги укрепляющи, страсти покоряющи, присно мучащия и борющия, и победительное нам бесстрастие присно подающи, чисто славити Тя и Сыну Твоему вопити прилежно: Иисусе всесильне, Спаси всех, яко благоутробен. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Смысл очистивший ум, со ангелами торжествуем, светло начинающе Давидскую песнь отроковице, невесте всех Царя Христа Бога нашего, воскресни, Господи, глаголюще: в покой Твой тихий вод святыни Твоея, яко бо палату красну сию украсив и пречисте о граду Твоему, Владыко, строити и покрывати от нас супостатных поган державною силою Твоею, молитвами ея. Но Дево, человеков покрове, ризу и пояс пречистаго Твоего телесе, державнуй граду Твоему ублажение даровал еси безсеменным рождеством Твоим, нетленная пребывающи, Тебе бо и естество обновляется и время. Темже молим Тя мир граду Твоему даровати и душам нашим велию милость. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Иже нас ради рождейся от Девы и распятие претерпев, благий, испроверги смертию смерть и воскресение явлей, яко Бог, не презри, яже создал еси рукою Твоею, яви человеколюбие Твое, милостиве, приими рождшую Тя Богородицу, молящуюся за ны, и спаси, Спасе наш, люди отчаянния.